te. Ar hyn o bryd mae Francis Goggin wedi tynnu i'r brig. Terry Wall, Ninwood's Hissy Fit. Penboeth Tantrum, wrth gwrs. Gwad y beirniad yma. Penboeth Tantrum yn farch enwog iawn. Ninwood Hosanna yw'r gaseg. Ar hyn o bryd wedi cael ail pwl i'r spot cynta. A Geraint Williams, Glyn Coch Caron yn ail ar hyn o bryd. Mae'n gobeithio nad yd Tantrum na Hissy Fit. Gobeithio, ie. Gobeithio. Gobeithio. Ydy bwyd ambell un cyn diwedd yr wythnos, dwi'n siŵr. A nid sôn am y cyffylau. Na, ddim o gwbl. So ar hyn o bryd Ninwood's Hissy Fit yn gynta. Ac Glyn Coch Caron yn ail. Ond yw'r berniad i ddim wedi bennu to. Mae yna reolau gwisg wrth gwrs i gael yn y prif gylch, a mae yna sawl siwt smart i gael. Mae'r het wedi dod i ffwrdd yma yn adran Merlod Mynydd Cymreig. Dosbarth i'r eboles neu'r adfarch blwydd oed, gewn ni weld ble fydd yr rhosyn coch yn mynd yn rhan ucha, yn rhan ogleddol y prif gylch. Sgwl i fi fel bod berniad yn benderfynol iawn aros am yr ebane. Ar hyn o bryd, 71, Terry Wall, Ninwood's Hissy Fit. Wrth y march Penboeth Tantrum, y gallan o Ninwood Hosanna sy'n ar y brig. Ys Terry Wall wedi bod yn llwyddiannus iawn yn dangos y teip yma. Odi, y patrwn o hyn o boni mae fe'n dwlu arno fyd yn dyfe. Mae yna fuddugoliaeth yn rhan ogleddol y prif gylch fan hyn yn y sioe gyda Merlod Mynydd Cymreig, yr dosbarth i eboles neu adfarch blwydd oed. Llongyfarchiadau gwresog i Mr Terry Wall a Ninwood's Hissy Fit yn mynd i fod yn gwisgo'r rhosyn coch yn browd iawn.
A dyn heledd ni'n gweld yn glir fan hyn, y patrwn y poni o'n i'n yn siarad yn gynharach yr glystebyr a'r llyged mawr a'r pen yn fyr. Allan ar gyfer llun, mae'n debyg. Sydd yn oll bwysig. Cael y carnen y man iawn i gael Bwysig, y linell yn gywir, ie. bwysig. A'r hibannau arall yn cael ei rhoi mas. Gewn ni wybod yn y man pwy fydd yn yr ail a'r trydydd safle yng nghategori y Merlod Mynydd Cymreig dosbarth i'r eboles neu'r adfeirch blwyddod fan hyn. Yn ail, Glyn Coch Caren yn eiddo i Mr Geraint Williams. Ie, wir, ydy bod hwn wedi cael tymau bach o lwyddiant. Ac yn drydydd Paul Hughes, fferm y Morlais Bela, Penboeth Vegas, Sgithwen Bela yw'r fam. Buddigoliaeth yn rhan o gleddol y prif gylch yma y bore yma yn adran y Merlod Mynydd Cymreig i'r eboles neu'r adfeirch blwyddod. Llongyfarchiadau gwresog i Mr Terry Wall yn fyna sydd yn dangos Ninwood's Hissy Fit yn llawn heiddi y wobr gynta ac wrth i fodd yn gwisgo'r rhosyn coch 'na.